In October 14, 1973, a protest of farmers, students, and peoples occurred with the purpose of social equality, including land distribution. As a result, the Agricultural Land Reform Act BE 2518 was promulgated on March 6, 1975 by the government of Prime Minister Sanya Thammasat. In this scheme, the government used land reform processes to resolve landless and poverty problems by providing legal land rights for landless farmers. His Majesty, the late King Bhumibol, has laid the foundation of agricultural land reform in Thailand by supporting the promulgation of the Agricultural Land Reform Act. Land reform processes include acquiring lands from both state and private, improving land rights and allocating land to landless farmers. Moreover, the processes also consist of infrastructure development, occupational development, support of agricultural inputs, and promotion of farmers group and farmer institution. Additionally, the Agricultural Land Reform Fund was established for being ALRO's revolving fund and reserving for important duties regarding the enhancement of farmers' income and self-reliance and better quality of life. Initially, His Majesty, the late King Bhumibol, gave the land reform scheme model and also donated his land properties covering 44,369 rai or 7,099 hectares for the land reform. With this initial donated land, ALRO have allocated lands to 3,308 farmers with land use rights, following rent contract and inheritance rights for their descendants as well. A part of His Majesty, the late King Bhumibol's royal policy on land reform can imply to his intention to protect agricultural land as follows. All tenants in his property are allowed to earn their living on the farmland as long as they and their descendants could still cultivate, but no rights of ownerships. For more than 4 decades, since ALRO was established on Thursday, 6 March 1975, ALRO has operated following the royal policy by allocating farmland to poor farmers. Until present, ALRO has acquired farmland, both from state and private land, as well as the initial royal donated land, and allocated farmland about 35.8 million rai, or 5.73 million hectares, to around 2.89 million farmers. Furthermore, ALRO recaptured land with a legal land tender and reallocates those land to farmers in form of communal land, following the government policy. During year 2016 to 2017, the communal land policy are implemented in 7 provinces including Kalasin, Uthai Thani, Kanchanaburi, Sakhel, Chonburi, Nakhon Ratchasima, and Surat Thani province. Land reform area can be allocated to 2 groups of recipients, consisting of farmers and farmers institutes through renting. ALRO also support farmers in various aspects such as occupation development, resources and farm inputs improvement, production and marketing development. Follow in the philosophy of sufficiency economy. ALRO places importance on farmers and agricultural development to enhance farmers' happiness in sufficient way under His Majesty's graciousness. Agricultural land reform operations include land tenure improvement and provision of residential land to farmers,
area, survey, and land improvement, land utilization, classification, production resources management, environmental revitalization, and agricultural land protection. Land suitability analysis, land rights investigation, both in the whole and area-based, as well as body of knowledge development to be the basic of livelihood security, subject to rules and regulations of laws. Apart from land allocation, the other important responsibilities are development of infrastructure and farmers' occupation. ALRO supports farmers' group setting and provides loan for farmers. Moreover, ALRO also applies geo-information technology for more efficient operations. For example, agricultural map for proactive executive. Agri-map is used in large-scale farmland, agricultural promotion, organic agriculture promotion. Plan for land use change following zoning by Agri-map and new farmer development project. Additionally, remote-controlled quadcopter aircraft or drone is used in cadastral survey, as well as RTK JNSS network, which is used for improvement of land parcel mapping, following standard of the Standardization Committee for Cadastral and Land Parcel Map in State Land. Also, aerial photography and satellite imagery are used for investigation of misapplied land use. The database of those photography are analyzed and evaluated by geoinformatics technology. These are technology integrations among survey, mapping, and area-based data analysis. ALRO in the central can be divided into 8 bureaus, 1 division, 1 center, and 2 units as follows. เรามีพื้นที่ของสปก.ที่ว่าเขาให้หรือไม่ใช่สปก.ก็ตามที่ว่าที่เขาอนุญาตให้เราทำกินอะไรเนี่ยรักษาหวงแหนไว้เพื่ออนาคตของลูกหลานและชาวไทยทุกคนนะครับเกิดกรณีคุณไม่ได้สิทธิ์ตัวนี้คนอื่นที่เขาด้อยสิทธิ์เขาอาจจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เพื่อกรณีบางคนมีที่หลายๆไร่เนาะแต่ทำไม่ไหวอาจจะแบ่งขายอะไรมันขายไม่ได้ครับตัวนี้โครงการตัวนี้มันสปก.เขาต้องบอกสปก.ขายไม่ได้แต่สืบทอดถึงลูกถึงหลานได้เพื่ออนาคตลูกหลานของเราทุกคนวันหน้าครับสำหรับผมนะครับอยู่ในส่วนได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.ให้มาจัดที่ทำกินนะครับอยู่ในช่วงของฤดูฝนก็ทำนาปีนะครับเสร็จจากนาปีแล้วก็มีการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ทำเกษตรกรแบบพอเพียงแบบพออยู่พอกินนะครับแล้วก็ในส่วนของประมงก็มีสระเลี้ยงปลานะครับไว้เพื่อที่จะเสริมรายได้ให้กับตัวเองนะครับนอกจากการปศุสัตว์นะครับอันนี้เป็นแนวทางที่ผมปฏิบัติในพื้นที่ของสปก.ที่ดินของผมนะครับอนาคตผมจะพัฒนาแปลงนาทุกผืนของผมเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดปัจจุบันผมได้ทดลองแล้วอยู่ประมาณ 1-2 แปลงซึ่งผมทดลองแล้วระหว่างเกษตรอินทรีย์กับเคมีไม่แตกต่างกันมากส่วนผลที่ได้รับมากกว่าคือสุขภาพของเราและชาวนาและชาวบ้านซึ่งเกษตรอินทรีย์ตัวนี้ผมได้ทำไว้ก็คือข้าวหอมปทุมเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเราได้ทำการไว้บริโภคและอีกส่วนหนึ่งเราได้ทำการขายแก่ชาวบ้านและเกษตรกรใกล้เคียงตอนนี้ของเรายังขาดอยู่แสดงว่าชาวบ้านหรือเกษตรกรทุกรายตอนนี้หันมาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์และสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอนาคตผมจะทำทุกแปลงให้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดและก็จะชักชวนชาวนาเกษตรกรทุกรายให้มาเข้าร่วมกลุ่มเพื่อทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดครับผมถือว่าที่ดินสปก.นะครับเป็นแผ่นดินที่น่าหวงแหนมากที่สุดส่วนใหญ่ก็พวกเราเนี่ยเป็นคนจนไม่สามารถจะเข้าไปถึงแหล่งทุนได้เมื่อรัฐเปิดโอกาสโดยให้ใช้สิทธิ์ในสปก.เนี่ยสามารถไปใช้สวัสดิการจากรัฐได้ก็ถือเป็นโอกาส
ขอให้รักษาเป็นแผ่นดินผืนนี้ไว้นะครับ Toward the Year of Agriculture under Thailand 4.0, ALRO aims to develop farmers for having more self-sufficiency agricultural products, would attain standard certification so as to increase farmers' income, decrease cost, add products value, and expand marketing channels. All operations of the Agricultural Land Reform Office hold the philosophy of sufficiency economy, together with encouraging farmer participation and integrated cooperation among stakeholders in agricultural sector. Henceforth, ALRO will continue the intendment of agricultural land reform policy with the late King Bhumipon's philosophy of sufficiency economy. We will step forward to farmer success in sufficient way for sustainable agriculture.